الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. صدق الله العظيم. أما بعد. Halaman 6. Halaman 5 bawahnya. Kita ulang sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bi'ulumihi wa ulumikum fid darainin amin. Amma ba'du. Air yang suci tiada mensucikan bagi lainnya ialah air yang tiada sah dipakai untuk berwudu, mandi dan membasuh najis. Air ini ada 3 macam. 1. Air yang bercampur dengan barang yang suci sehingga timbul perubahan pada air itu di masalah baunya, rasanya atau warnanya. Contohnya air yang bercampur bawang bunga mawar. Air yang bercampur bunga mawar baunya menjadi harum. Air yang bercampur gula rasanya berubah menjadi manis. Air bercampur bilau warnanya berubah menjadi biru. 2. Air sedikit sudah dipakai untuk wudu, mandi dan membasuh najis, tapi airnya tiada berubah. Andai kata berubah air itu dengan najis itu, hukumnya termasuk air najis. 3. Air yang timbul dari kayu-kayuan atau buah-buahan, misalnya air nira, air kelapa, dan lain-lainnya. Jadi kita simpulkan dahulu yang sudah kita bahas. Yang pertama yaitu adalah air mutlak. Air yang suci lagi mensucikan. Yang kedua yaitu adalah air yang suci tapi kadakawa dipakai untuk bersuci. Air yang suci kadakawa dipakai untuk bersuci ini terbagi kepada 3. Yang pertama, air yaitu nang tercampur benda suci lainnya sehingga berubah salah satu daripada yang 3 baunya, rasanya atau warnanya. Apabila berubah bau, asalnya biasa jadi harum, berarti banyu suci, tapi kadakawa dipakai gesan bersuci. Kemudian berubah rasa, tabuatan gula, maka menjadi manis.
Yang ketiga yaitu adalah kabuatan pawarna. Bilau kasumba maka berubah warna. Banyu ini ketiganya suci, tapi kadakawa dipakai untuk bersuci. Artinya semalam kawa diminum, tapi kadakawa dipakai gesan nang mandi wajib, baudu dan untuk membasuh najis. Kemudian yang kedua, air yang sedikit termasuk air mustakmal, yaitu adalah air nang dipakai, bakas dipakai baudu atau mandi wajib atau membasuh najis. Nang paling nyaman dua, yaitu adalah baudu dan mandi wajib. Maka banyu nang menjadikan banyu itu mustakmal, tahirun ghairu mutahirin, yaitu adalah baudu itu nang menjadikan mustakmal basuhan wajib. Kalau basuhan sunat kada memustakmalakan. Lah, basuhan sunat kada memustakmalakan. Kita baudu kan 3 kali biasanya basuh. Basuh muha 3, basuh tangan 3, nyapu kepala 3, talinga sunat 3, batis 3 kali. Apakah ketiganya wajib? Kada. Basuhan pertama nang wajib apabila yakin sudah liput. Misalnya basuh tangan. Basuh tangan. Sampai siku kira-kira 2 jari melebihi daripada italatul ghurrah. Melebihi daripada siku. Sunat hukumnya. Berarti kita basuh talah, membasuh. Lalu basuhan kedua. Basuhan kedua itu hukumnya sunat. Maka basuhan kedua nang hukumnya sunat ini kada memustakmalakan lawan banyu. Nang memustakmalakan itu adalah basuhan pertama. Artinya basuhan pertama nang ini seandainya dikumpulkan. Ulun apa dalam kitab nang tagana ada kalimatnya kayak ini. Kemungkinan mon wadah kita kada terpakai. Kada terpakai maksud ulun kada dipakai itu bukan hukumnya tapi caranya kada dipakai. Kalau orang misalnya berdiam di Timur Tengah kan ngalihin cari banyu mun tengah jalan. Maka baudu itu mungkin di tanah banyunya. Karena kan banyu mustakmal itu suci boleh diminum tapi kadakawa dipakai gesan bersuci. Jadi kayak apa nang ini? Karena banyu bahasa kalua halin bahasa kalua. Ngalih dicari lalu besuh muha betanai pakai imbir. Besuh tanai pakai imbir. Gugur banyu ni ke dalam imbir. Kan banyu mustakmal karena besuhan pertama. Boleh diminum simpani banyunya. Karena banyu ngalih dicari. Besuh tangan buat dalam imbir. Besuh betis pulang nang wajibnya buat dalam imbir. Cuma kira-kira kada minum. Betis berukukuan kalimanya mah Pak. Beinguh banyu. Nah ini basuhan pertama nang mustakmal. Basuhan kedua dan ketiga kada mustakmal. Ini kisah banyu lah. Kada mustakmal. Untuk basuhan kedua, basuhan ketiga. Lalu pulang. Banyu itu kalau kita baudu, kayaknya ada bahasannya mungkin. Kalau kita baudu, kalau kan tadi basuhan pertama wajib. Basuhan kedua dan ketiga hukumnya sunat. Ini kalau lebih pang. Lebih daripada 3, 4. 5 atau kada kehitungan. Karena apa sebabnya? Litabarrudi kemudian kemungkinan berdingin-dingin. Kenapa jadi berdingin-dingin? Hari panas lalu dapatnya banyu. Nyaman besuh. Kada berhitungan lagi. Nang 3 kalabih kapusot banyu. Nah,
Sebelahnya nah kayak apa nang ini? Itu melihat situasi banyunya mulai mana? Apabila melebihi daripada 3 kali banyunya banyu saurang. Banyunya banyu saurang. Artinya kita banyu di rumah. Banyu saurang. Maka bila melebihi daripada 3 kali hukumnya adalah makruh. Tapi bila banyu wakaf hukumnya nang nyaman aja nah. Kada boleh. Nang nyaman aja hukumnya. Melebihi 3 kali baudu tapi banyunya banyu wakaf. Maka hukumnya kada boleh. Banyu wakaf tuh model kayak kita masjid atau musalla. Kan walaupun nang membayar ini pribadi berarti bawakaf nah. Apalagi mun duit nang celingan dibayarkan gesan bayar banyu. Kasiam jangan melebihi daripada 3 kali membesuh anggota uduk. Karena hukumnya kada boleh. Bahasa Arabnya haram. Kayak apa kira-kira mun besuh sapide di masjid? Nah, makanya pianlah ini ulun apa ngarannya. Hukum itu harus kita pegang bagi nang tahu. Mun kada tahu mah pak. Ngarannya geng kada tahu. Lalu ada kewajiban kita belajar. Ulun pernah bertamu. Kayak ini. Makanya kita ujar pesan-pesan Imam Abu Hanifah. Wahai orang nang alim. Wahai orang nang alim. Berpakaianlah pakaian orang alim. Itu pesan kepada si alim. Berpakaianlah seperti pakaian orang alim. Kenapa? Liyata'arafu supaya orang tahu. Kenapa Sidin jadi berpesan kayak itu? Karena Sidin suah. Suah terjadi. Terjadinya kayak ini. Sidin dalam sejarah datang di Makkah. Lalu Sidin tawaf. Baya Sidin telah tawaf. Ada orang datang. Nah ada orang datang. Sidin ini pakaian biasa. Ada orang datang. Orang tawaf itu kan manganan. Sambetannya manganan. Ini contoh bener lah. Ini Baitullah. Kayak itu loh kak. Artinya kenapa maka manganan. Ini kanan nang berputar. Nah kayak itu. Itu manganan ngarannya. Sakanya orang nang datang nang ini. Mangiri. Kayak itu. Singgahkan Sidin. Ya Sidin. Oh kawan. Salah tawaf kayak itu. Orang tuju ke sana. Tetap kada meheraninya. Kenapa sebabnya? Nang nagur nih kada alim. Bulik Sidin ke rumah. Lilit Sidin surban. Bapakaian Sidin orang alim. Datang Sidin pulang bahasa aja. Sidin salah. Langsung masih. Kayak panang bujur. Padahal ngitung-ngitung orangnya nang nagur. Nah maksud ulun itu. Kalau memang orang tu alim berpakaian orang alim. Dasar pakaiannya. Memang pakaiannya. Nang alihnya nih kita. Nang SD haja kada tamat. Lebih harat pakaiannya daripada si alim. Jadi ulun suah tatamu. Jadi ulun ada bahas itu ada suah tatamu. Waktu itu sembahyang zuhur. Ulun ingat. Waktu itu sembahyang zuhur. Ulun masih bujangan lagi. Sembahyang zuhur. Pian namun suah singgah di masjid Simpang 3 Kepala Timbuk. Kalua. Dahulu rasanya wah ini dihancur. Ada kulam di muka. Ada dulu kulam di muka. Nah. Ulun kan karena berdiam situ. Ulun sembahyang zuhur di situ. Ya wallahu alam apa sebabnya Sidin. Karena kada jadi imam. Sidin kada umpat bawirid. Orangnya besurban. Besurban belilit di kepala. Jadi kami sembahyang bawirid dahulu
Masjid keluar kepala timbuk tuh kayak masjid Bahari putungannya bakaca di muka. Jadi ulun sambil duduk melihat wan orang nang keluar nah. Kita husnuzannya apa? Husnuzannya orang imbah salam bacapat mungkin bawirid berdoa badahulu kan orang sibuk. Tuh husnuzan orang sibuk. Ada mati ulun sidin karena sibuk jadi bacapat. Kita nih ngarantalah da sambayang tuh sambil bawirid tuh bisa kulih-kulih. Sekalinya sidin ini tadi turun maandak sabida mutur di muka kulam besuh sabida mutur di kulam. Surban belilit di kepala. Membesuh sabida mutur di kulam masjid. Kalau kita kembali kepada hukum ilmu fikih ini tadi. Baudu aja ma-4 kali. Banyu itu banyu wakaf. Hukumnya kada boleh. Apalagi besuh sabida mutur. Tapi kalau orangnya bejembul. Baju bebuat ke dalam. Besuh sabida mutur situ ulun kada hirahan. Kenapa? Sebabnya anggap ulun kada tahu. Nah, kayak itu anggap ulun kada tahu. Makanya ulun pribadi suah kapian melihat ulun besurban. Ulun kayak ini ya putungannya. Kada mau lebih pada gini. Begena kada mau. Amun ulun ada salah, orang melihat orang sesuai putungannya. Ah, kayak itu bener lah. Amun ulun talu lebih, busiah salah. Wah, jebuannya gawat gini. Han. Itu ulun maanuakan ulun untuk ulun kayak itu. Nah, karena ulun masih banyak kekurangannya. Nah, ini untuk ulun. Nah, inilah kita hukum tadi banyu tadi. Jadi kita kada sembarangan memakai banyu itu kita lihat apakah itu banyu pribadi atau banyunya banyu wakaf. Ya kadang-kadang ada orang nang kada tahu juga sidin kasihan orangnya sakit. Nah, gesan minum cabuk banyu di masjid. Gesan jarang banyu ditagur salah. Orangnya karau. Tahu walaupun karau tau kada mau lambik nasi itu. Serba kada mangana. Menuntut ilmu kada mau. Nang penting bila kita mau menuntut ilmu lalu dari ilmu itu melemahkan hati kita. Oh kayak ini, oh kayak ini kan kayak itu. Itu dengan kita menuntut ilmu. Kita tarusakan. Kemudian apa ngarannya pulang semalam yaitu air makruh. Ma'ul makruhi. Yaitu air makruh. Air yang makruh itu semalam diantaranya. Di dalam kitab Taqriratus Syadidah fi Masailil Mufidah. Air yang makruh dipakai untuk baudu. Dipakai untuk daripada mandi wajib itu di sini jumlahnya 4 macam. Lah, 4 macam. Yang pertama ma'ul musyammasu yaitu adalah air nang terjemur di panas matahari selama masih hawanya panas dan wadahnya terbuat daripada ulahan kecuali yaitu adalah emas dan perak. Kemudian yang kedua, syadidul hararati. Talu panas. Talu panas. Lain lader. Talu panas. Banyu imbah manggurak dia makan 1 mat. Besuhakan kamu ha, kada bakal. Kemudian syadidul burudati. Talu dingin. Banyu es. Gesan baudu, harinya hari apa? Hari dingin. Nang ini aja sudah kedinginan, tambah baudu banyu es. Kada bakal pulang minta. Nah ini nang paling penting. Yang keempat nang termasuk makruh dipakai untuk baudu. Yaitu adalah
wa miyahu kulli ardin magsubin alaiha, yaitu adalah banyu nang keluar dari tanah rampasan. Tanah rampasan. Adakah pian suah dengar orang marampas tanah? Ulun desuah dengar nang ada wadah kita nih malalar. Malalar itu kada marampas kah? Malalar tanah orang. Lalu diulah sumur. Sumurnya banyunya bersih. Maka mangana rajin mana lalaran baik pulang banyunya. Limbah nangin tuh si dinang malam marampas nih tadi atau nang kada marampas nang kada malalar. Banyu nangin tuh tadi dibawa sidin ke gesan baudu. Hukum banyunya suci lagi mensucikan karena banyu sumur. Di mana datang makruhnya di lalaran yang itu. Nang makruhnya. Jadi jangan pindah hendak malalar tanah orang. Nah, bila nang digerep tuh lalaran ngarannya tanah malalar. Bini malalar juga. Malalar bini kawan. Digerepnya juga tak. Jadi hati-hati kita lawan masalah malalar. Kalau sembahyang sama sah. Sembahyangnya sah. Sembahyangnya sah tapi kada berpahala. Malalar tanah orang nang dilalar ni dua ni malawan. Lalu ulah rumah pas kamar situ. Nang malalar penyembahyang. Wah ngalih pang cari nang malalar ketujuh penyembahyang. Cuma ada aja pang. Lalu nang malalar ni penyembahyang. Lalu sembahyang mampas di tanah. Malalar tadi. Berilaan. Itu benar lagi. Berilaan. Karena untuk mensahkan sesuatu itu sesuai dengan syarat dan rukun sah. Tapi untuk diterima kadanya. Itu urusan Allah Ta'ala. Karena andakannya sudah dilalaran. Maka jangan diharap. Tumain magsubin. Yaitu au ardin magsubin. Banyu cuntanan. Banyu rampasan. Tanah rampasan. Ini menyebabkan jadinya adalah hukumnya makruh. Wadah kita nih. Adakah wadah pian nih orang bisa cuntan banyu. Wadah kami di keluar. Ada suah orang cuntan banyu ulun dengar. Karena sungai parak. Nah kadang-kadang pian lah. Ada kita tanah tinggi. Ampun seorang karing. Ampun orang sebelah. Masih bebanyu. Maka nang bebanyu ini liwar pamalarnya. Mana sudah betutup. Bakunci baka piting pulang. Sumurnya. Pas orangnya tulak. Dalam hati baik kepitingnya dihancur. Banyunya diambil. Mancuntan. Bawanya baudu. Kayak paudunya. Sah. Karena banyunya suci lagi mensucikan. Tapi masalah banyunya nang menjadikan daripada hukumnya makruh. Mencuntannya tetap hukum cuntan. Tuh kada kau dibuangin tak. Cok kada papaju aja masalah kebaikan yang cuntan gesan baudu. Tetap pengarannya cuntan. Tuh banyu nang makruh. Kemudian kita teruskan. Air najis pulang lolah. Air najis atau air yang bernajis. Ialah satu. Air yang sedikit bercampur dengan najis. Dua. Air yang banyak bercampur dengan najis. Sehingga timbul perubahan pada baunya, rasanya atau warnanya. Kalau inya banyunya, yang pertama adalah air yang sedikit. Kayak apa air sedikit? Yaitu banyu yang kurang dari 2 kulah semalam. Ini ada sini, kena 2 kulah. Kurang daripada 2 kulah.
Tapi kalau banyu itu adalah banyu nang lebih daripada 2 kulah, kulam. Kulam, bakulam, gena, itu kabuatan najis apabila kada berubah nang 3, kada mutan najis. Baunya kada berubah, warnanya kada berubah, rasanya kada berubah. Mana mungkinnya mau berubah? Mungkin, namun anak berubah. Ada kulam, buat tahi sapi 3 karung. Berubah kah kada kah? Warnanya kada berubah. Baunya kada berubah. Rasanya pang, napanya ingohnya. Nah itu artinya air mutanajis. 2 kulah. Kenapa penjelasannya tak? 2 kulah. Air yang sampai 2 kulah dinamakan air yang banyak. Air yang sampai 2 kulah dingarani adalah air yang banyak. Sebaliknya, air yang kurang dari 2 kulah dinamakan air yang sedikit. Bila kurang pada 2 kulah, hukum agama ngarannya saikit. Biar seimbir, tetap saikit. Tempat yang panjangnya panjangan kayak gitu. Panjangnya juga loh lah. Panjangnya, lebarnya, dalamnya 1/4 hasta. Isinya 2 kulah. Kan sudah diukurkan. 1/4 hasta panjang kali lebar. Itu isinya 2 kulah. Mengingat 1 hasta 48 sama, maka isinya 2 kulah 60 kali 60 kali 60. Itu panjang itu bacaannya. Hah. Sama dengan gitu lah. Oh iya. Yaitu 216 kubik sama dengan 216 apa yang itu? Kubik sama dengan 216 liter. 216 liter. Itu adalah banyu 2 kulah. Pertanyaan. Banyu 2 kulah itu syaratnya lebih daripada 2 kulah itu apabila banyu itu, ini bahasa kita aja lah, umbaknya bila diumbaki sampai ke sebelah. Banyu kulam. Ini kulam. Umbaki hujung sini. Umbaki itu maksudnya diguyang. Lah, guyang. Beguyang untuk ke sana. Sini guyang umbaknya sampai kok ke sana. Amun drum 2 sambung pakai selang di tengah. Di tengah. Berarti kan nyambok nih banyu nih. Banyu belah. Coba pang umbaki. Nang sebelah sini. Bumbak lah drum sautingnya. Kira-kira kada. Kira-kira kecuali guyang keduanya maka bumbak. Maka oleh sebab itu kada kawa dijadikan disambung itu 2 kulah dengan selang. Nah kawa dijadikan. Jadi baju banyak. Karena penyambungnya cuma selang. Nah itu kayak itu. Mungkin ini habis dengan ini masalah najis dan mutanajis. Ini hukum air aja lah. Hukum air
najis atau mutanajis. Kemudian hukum air. Masailu pilma ilmu tanajisi. Ada beberapa masail. Beberapa masalah daripada hukum banyu mutanajis. Idza kanal ma'u kasiran wa waqa'at fihi najasatun walakin syakakna hal taghayyara amla fahal tajuzu taharatu bihi. Apabila banyu itu banyak lalu keguguran najis, kita ragu-ragu apakah banyu ini berubah dengan sebab najis atau berubah dengan sendirinya. Maka bolehkah dipakai gesan beuduan mandi wajib? Nah, maka jawabannya na'am tajuzut taharatu bihi. Maka boleh dipakai gesan bersuci. Contoh, biasanya pian mun bakulam dalam rumah, biasanya nih kolam ada lampu di atas. Ngaran lampu ketujuan cacak. Ketujuan cacak. Kolamnya genal. Lalu tahi cacak berhembur di higa baya subuh. Lalu kita nih ragu-ragu adakah tabuat ke dalam kolam tahi cacak nih kadadakah? Adakah tabuat kadadakah? Kolamnya genal. Kawakang ini dipakai gesan bersuci kadakah? Tapi nyatanya kan banyunya kada berubah. Maka hukumnya adalah boleh dipakai gesan bersuci. Karena asalnya adalah suci. Tapi mun kolamnya halus. Contoh dalam wisi kolamnya nih tegenal pada napanya ngarannya nih. Rihal ini nih. Tegenal sedikit. Wadah betakainya sini. Sini kolamnya. Teh cacak belirit situ. Banyunya hibak. Di mana datangnya bersih? Ayo, di mana datangnya bersih? Kolamnya aja halus. Banyunya sedikit. Tahi cacak jadi satpamnya dihiga. Di mana datangnya bersih? Karena bila hibak pasti banyu ini beumbaknya kata tahi cacak. Nah, alhamdulillah ulun lihat wah ini beberapa masjid tujuh ke Banjar. Ada masjid itu nanggas wisi itu sepanjangan gitu loh lah. Wisi sepanjangan. Jika 5 atau 6 ada kamar mandinya. Lalu kolamnya berpanjang. Kolam napangarannya. Gesan nang wisi ini kada sauting. Tapi sepanjangan kayak itu nah. Ulah kurang. Panjang. Itu bila panjang kan hibak banyunya. Berarti banyak banyu tak. Bila kurang tambahi kaum. Bila kurang tambahi kaum. Berarti neng ini banyunya banyak. Mun ada tahi cacak berikit seigi 2, misalnya ada bakas hanyar gugur, jangan takutan karena banyunya bersambung mulai awal sampai ke sana. Amun inya sabuting, wallahu a'lam. Jadi kayak apa pulang? Mun ulun rajin, ulun bisa masuk dalam kamar mandi, dalam wisi itu jangok hola. Kadang-kadang banyunya banyak, cuma kadang imbir itu wadah bakami itu kayak ini tingginya. Imbirnya di situ beendak. Mun orangnya bakami apalagi lalaki. Nang bakami ini lalaki dalam wisi itu beberang arajen. Mun nang basalawar jarang betakai bakami. Langsung berdiri. Cur, cakap mana. Mun bibini kada mungkin berdiri bakami. Layau kuah coba ya. Nih mun lalaki cur. Kita kawali tahu melihat. Nah makanya kita ambil apik sedikit. Kalau ulun melihat kadada badah napa ngarannya kerannya kadada amun ada keran ulun kada jadi masalah maraha kaina holo satu mat holo bakame ulun basuh bagamat di dalam situ cacabuknya basuh cacabuknya pakai banyu keran hanyar tanai nang sudah diyakini bersih nyar bakami hanyar bebesuh berarti kan kita pasti banyu di keran nang kita ambil nang gugur ke situ wallahu alam kada tahu lagi. Karena wadahnya halus. Itu ngarannya kita ambil apik. Ihtiyat. Ambil apik. Tumun hendak beapik. Karena kenapa? Apabila kita semalam loko. Cara pembersihannya airnya kada sah. Bebesuh bakamihnya kada sah.
Nyambung lagi. Seterusnya. Makanya kita perhatikan baik-baik. Kemudian. Al-ma'puwatu minan najasati fil ma'i. Nang dimaafkan najis gugur ka banyu. Nah, ada najis nang dimaafkan bila gugur ka banyu. Kadada di kitab kita dada. Ini ulun baca saurang ini sini. Tambahannya. Yu'pa fil ma'i wal ma'i anin najasatil la yudriku hatarpu ay awil basarul mu'tadilu wal maitatil lati la dammalaha sailun wahia allati idza syukka minha adwun lam yasil dammuha kadzubab. Adakah najis yang dimaafkan bila masuk ke dalam banyu atau kepada sesuatu nang kada mengalir? Nang kaya apa masuk kada mengalir? Wadai besumap. Tahu lo kopian wadai besumap. Baya samut berjalan di wadai besumap langsung ambles samut. Samut ambles. Kada kau bergerak lagi, napa mun beti samut tabuat dalam wadah. Tuh nang jamit ngarannya nang tamasuk karas nah. Kalau nang mengalir kan banyu. Adakah nang dimaafkan? Nah, nang dimaafkan itu yaitu adalah bila masuk ke dalam banyu nang mengalir. Kemudian yaitu adalah nang kada berdarah hidupnya atau matinya kada berdarah maka itu hukumnya tetap banyu tu mutanajis tapi dimaafkan. Bahasa kita salah tapi kada apa maaf aja itu bahasa kita. Lain sudah ku maafkan hukum tetap berjalan itu kada maaf ngarannya itu kada maaf bila dimaafkan berarti boleh. Nah kayak pandang ini boleh dipakai gesan baudu boleh boleh diminum karena hukumnya dimaafkan. Nang mana allati la dammalahu sailun yaitu adalah binatang nang hidup dan matinya kada berdarah. Di sini kadzubab biranga, samut, nampaknya lagi kararawai, ya pinyangat jenis-jenisnya. Pinyangat tuh ada kada berdarah, dadalo oleh kararawai, tabuan. Nampaknya rajin hohorop kah? Nah, kuasanya Allah Ta'ala menjadikan nyamannya beheler imbah tirabang dipacul sarbangat hohorop tu jika aku bisa tirabang udah kun macul ini aku nagaliuran berjalan ya kayak itulah makhluk Allah Ta'ala macam-macam Allah Ta'ala maulah. Nah ada ini hendak beheler ada ampunnya halar dipacul tuh kada berdarah lah matinya kada berdarah matinya nang mulai belembika ngentok. Nah lalu kayak pangini apabila inya berbuat maka hukumnya dimaafkan. Tapi kada boleh dibuat. Kayak itulah. Bila dibuat mutanajis kada dimaafkan. Bila inya saurang nang berbuat mutanajis tapi dimaafkan. Itu harus dipahami kita. Nang kaya apa nang berbuat nang kada berbuat nang kada berbuat nang berbuat nang berbuat itu berarti inya seorang berbuat nah inya berbuat di pinggir imbir di pinggir drum tuh berjalan samut laluan pas beguyang imbir beguyang pas samut bakunyong tabuat ke dalam imbir mati kayak apa gini mutanajis kah?
mutanajis tapi dimaafkan karena inya tabuat saurang. Contoh lain, melihat cacabuk ada samut, muyak aur basamut, pok culup dalam imbir, nyaman mati ikam samuta. Berarti ini kita nang membuat banyunya mutanajis saimbiran. Karena kita nang membuat, lain inya nang bebuat. Itu bedakan. Bebuat lawan dibuat. Lah, dimaafkan bila inya bebuat. Kada dimaafkan bila dibuat. Ada rasanya dahulu ulun melajari pian supaya itu hukum jangan kena sekalipun dimaafkan. Bila maulah banyu, ingatakan banyu bagula, hendaklah gula bedahulu, hanyar banyu. Jangan banyu bedahulu, hanyar gula. Amun bersih gulanya kada apa-apa. Usia gulanya awak pina kawor-kawor, kacamata tertinggal. Buati banyu bedahulu, hanyar. Buati gula 5 ikong samot timbul. Ya kada melihat dia baya minum pina padas-padas. Temakan samut. Kayak pandang ini banyunya mutanajis. Kenapa? Sebabnya dahulu samut, dahulu gula, dahulu banyu. Berarti kita hukum membuat daripada samut ke dalam banyu. Tapi mun gula bedahulu sedang jengikih-ngikih dede lihat. Bayapak buati banyu timbul 2 ikong. Kayak apa ini? Dimaafkan. Karena dahulu samut pada banyu. Banyu dah kita. Sampai di sini dahulu. Kaina pulang bahasa. Najis. Ini kan najis pulang bahasannya. Pembagian najis. Karena najis ini ada juga nang bebanyu. Darah. Banyu kami. Nah itu kan bagian najis. Lalu di sini babnya sambungannya yaitu adalah najis. Mudah-mudahan ada hikmahnya lawan kita berataan. Sampai di sini dahulu daripada majelis kita pada malam hari ini. Dengan doa kita bersama mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini. Silaturahmi kita ini. Apa yang kita laksanakan ini. Segala amal ibadah kita berataan diterima Allah subhanahu wa ta'ala. Dosa-dosa kita diampuni Allah. Hajat kita berataan baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah. Dan mudah-mudahan bala yang diturunkan Allah dihindarkan wan kita berataan. Dan diangkat Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin ada pertanyaan. Adakah nah ditakunakan? Nyaka dede nyaman betahlilan kita. Ya nggih silakan Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oh ya banyu wakaf tadi pala. Ya nggih. Nah banyu wakaf tadi kan kisahnya melebihi. Kan kayak tolong lah. Melebihi daripada 3 kali. Itu hukumnya kada boleh. Berarti 3 kali itu 1 dan 2 itu adalah basuhan sunat. Maka membasuh tangan bedahulu sebelum berwudu. Itu kan sunat loh kak. Sunat itu kada apa-apa. Boleh. Ketentuan membasuh tangan itu kan sama pada 3 kali juga. Membasuh hidung 3 kali. Membasuh berkumur-kumur. Lain basuh mentong. Berkumur-kumur 3 kali. Itu kan masuk di dalam sunat wudu. Boleh. Nang kada boleh tadi melebihi.
Nah, melebihi daripada nang wajib, melebihi daripada nang sunat. Kayak itu. Nang tujuannya apa ngarannya? Bapuya-puya, ngarannya lo kolang. Nah, kadang-kadang anda jawab, "Napa kawan maka deresnya kayak itu mano benyok?" Cah, kada awak juga bayar. Wah, gawat lagi ngina. Sika bayar bersamaan. Nah, artinya apalah? Nang ano itu melebihi kadanan dalam koridor lingkungan bagian daripada masalah wudu. Kan tadi membesuh 3 kali itu kan tak masuk nang sunat. Bila 4 kan kada masuk lagi. Nah, membesuh tangan hukumnya sunat. Berkumur-kumur hukumnya sunat. Membesuh hidung hukumnya sunat. Ini kada jadi masalah. Tapi kan orang membesuh hidung 3 kali aja. Berkumur-kumur 3 kali aja. Amun orang berkumur-kumur kenapa? Sekalinya gusi berdarah. Kada bapak ada alasan membuang najis. Kada bapak. Boleh. Kayak itu Pak jawaban ulun. Adakah lagi kira-kira? Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, ya, ya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Hmm. Nah, ya. Jadi ini kisahnya banyunya kurang dari 2 kula. Artinya banyu dalam imbir cuma bakran. Kan kayak itu. Keran dijalanakan. Nah kayak ini. Itu bisa dijadikan hukum air yang mengalir. Ini wadah. Lah imbir. Banyunya keran. Lalu banyu ini limpas. Limpas banyunya. Dipakai. Itu bisa asalkan banyunya hukum mengalir limpas. Ada yang ini kerannya halus benar keluar. Cabuk bakurang banyu dalam imbir. Bakurang lo kok hanyar gerakan kerannya mahibaki mustakmal. Kenapa? Berarti kada hukum banyu mengalir. Nang ini harusnya kayak gini genal selangnya. Jadi inya ke imbir tuh limpas. Jaka selangnya ke kepala salajur. Apa ngalihnya? Daripada kaimbir banyunya sedikit. Atau banyunya limpas jaka ngintu. Campa nyaman kemana lagi hendak nujuakan. Jadi itu kada masuk. Kada kawan dipadahkan banyu itu tuh kan masuknya banyu mengalir. Kan mulai sana jalan mengalir. Tapi syaratnya diimbir tuh limpas terus. Bisa dipakai. Mustakmal karena banyunya berkurang. Biasanya tuh pamalar di banyu. Jadi pamalar tuh maksud ulun jadi pamalar pasti banyu tuh berkurang. Bila anak mahibaki putar bahasa kan gitu. Lembeki putar bahasa. Kada mungkin kira-kira deres kayak banyu nang sungai nang. Nih sungai kita nang bekas masih git dahulu. Kon biar sedikit banyunya tapi deres kayak itu. Itu air mengalir ngarannya. Silakan budus itu. Ada bapak. Karena banyunya mengalir. Ada yang ini apa hendak mengalir, wadahnya halus. Siapa ada banyu keran? Ulun yakin banyu keran tuh lah coba ya sederesnya banyu keran. Cabuk kadua cabuk berkurang tuh diimbir tak. Kada limpas lagi. Apalagi mun pur. Maka nang mandi ini orangnya gena. Cacabuknya gena. Biar berjalan. Pur. Nya berbuat. Banyunya berkurang setengah imbir. Dah. Berarti banyu tuh mustakmal. Nang kada mustakmal tadi banyunya hibak terus. Mengalir terus. Ayo ada bapak. Malah pahija kata Juna ke sungai sakale. Makanya hati-hati kita. Selangnya aja kan buat sekali kan mengali-ngali.
Ada ulun bejujur, apa nih paling nyaman ulun ada beisi keran nang ulun kadada bang beisi nang mandi banyu hujan gitu nang picik kadada gitu. Jadi ulun pakai keran. Jadi bila ulun mandi wajib, ulun babuat ke buah keran, ulun buka, pak babe diam di bawahnya. Awak halusnya mana nah, nang kayak pandak lagi keran di atas. Kadang ngali sama pada pakai napanya nengarannya, pakai tandun tadi. Cuma ulun bakran di atas, ulun babuat di situ. Nah di bawahnya keran, nurunakan ke bawah. Sempat dulu ada loh orang berjual, wah ini kada lagi rusak dah. Ada loh konang muda kayak mandi hujan gitu keran. Bila dibuka, nah banyak mandi pakai gitu. Bila hendak mandi wajib, ulun rancak Ada lagi? Ibu-ibu ada kah pertanyaan? Mun ada silahkan. Kada bapak. Ya munnya kada ada lagi berarti habis. Ya sampai di sini dahulu silahkan kita daripada apa ngarannya tahlilan kita hadiahkan pahalanya kepada seluruh kaum muslimin.